Take the third example. Find the value of third quartile. Find the value of third quartile if the values of first quartile and if the values of first quartile and quartile deviation are first quartile and quartile deviation are 104, 104 and 18, 18 respectively. रिपीट कराएगा. Find the value of third quartile if the values of first quartile and quartile deviation are value of first quartile and quartile deviation are 104 and 18, 18 respectively. Okay, see here. In this example, we have a value of first quartile that is 104 and QD that is quartile deviation is 18 and find Q3. Okay, आपको find करना है Q3. So already you have a values. Put this value inside the formula and find the third quartile. Uh, 140, ma'am. 140. Correct. Correct. You see, apply the formula for quartile deviation is equals to third quartile minus first quartile divided by 2. So we having the quartile deviation is 18. Then Q3 minus Q1 की value है 104 divided by 2. Then multiply 18 into 2, Q3 104. Here Q3 is equals to 104 plus 36. Then Q3 is equals to 140. That is the third quartile, value of third quartile. लिहून घ्या. Then next example. Find the following. Find the following. First, find करना है आपको range. Second, find करना है आपको coefficient of range. Third, find करना है आपको quartile deviation. Then coefficient of quartile deviation. And last में fifth number find करना है आपको median. That is the value of Q2. Find the following range
coefficient of range, quartile deviation, coefficient of quartile deviation, and median. Given 248, number of observation is provided. Write down this: 282, then 260, 295, 245, 235, 298, 202, 224, 254, 266, 280, 211, 290, and 228. So this is the number of observation. By using such a values, we need to find a range, coefficient of range, quartile deviation, coefficient of quartile deviation, and median. That is the value of Q2, second quartile. Solve करो ये example. Firstly, arrange this data. Arrange the above data by ascending order. Then solve. Use the formula of range. What is the formula of range? Yes. Q3 minus Q1. रेंज के लिए Largest minus smallest observation. लार्जेस्ट नंबर, लार्जेस्ट वैल्यू माइनस स्मॉलेस्ट वैल्यू.
range 96. Correct. And Coefficient. coefficient 0.192. बरोबर. आता क्वार्टाइल डेविएशन फाइंड करा. क्वार्टाइल डेविएशन मध्ये तिन्ही पण फॉर्म्युलेस तुमचे यूज होईल. Q1 चा पण, Q2 आणि Q3. कारण Q2 पण तिथे विचारलेलं आहे, मीडियन फाइंड करायचं. Q2 इज नथिंग बट द मीडियन. Q1 2 to 8. 2 to 8. 8. Q3 290. Q3 290. डायरेक्ट व्हॅल्यू आल्या काही पॉइंट मध्ये नाही येत ना. नाही मॅम, डायरेक्ट व्हॅल्यू आल्या. बाकीच्यांचं आलंय का? हो मॅम. मॅम Q3 282 येते. चेक करा, क्रॉस चेक करा, व्हॅल्यू बघ व्यवस्थित. मॅम 12th नंबरच्या पोझिशनचा येते ना, येत आहे ना आयटम. डेट अरेंज केला का व्यवस्थित? अरेंजमेंट बघा डेट. 282 येते मॅम. 282. येस मॅम, तेच. Quartile deviation ma'am 27. 27. आलं का रे? बाकीचे करतायत का सॉल्व? Yes, ma'am. फक्त गीता आणि हाच सांगतोय. क्रॉस चेक करा आन्सर तुमचे. Ma'am, coefficient of quartile deviation 0.0529. आलं का? Yes, ma'am. आणि Q2 ची व्हॅल्यू किती आली मीडियन? Okay, ma'am, perfect. 254. 254. इथे बघा तुम्हाला पॉइंट, जी नेक्स्ट स्टेप जी आहे सेपरेशनची, इथे गरज पडत नाही कारण डायरेक्ट व्हॅल्यूज
जे आहे ह्या मिळतात, त्यामुळे इझी एक्झाम्पल आहे, सगळे सॉल्व्ह करा त्याला. Okay, take the next example for group quartile deviation. Quartile deviation for group data. Okay, write the example. Evaluate an appropriate measure of dispersion. Evaluate an appropriate measure of dispersion for the following data. Then make the two columns. In first, income. In second column, indicating the number of persons. So here, less than 50, the number of persons is 54. The income between 50 to 70, in that number of person is 100. Then income in 70 to 90, number of person is 140. Then 90 to 110, number of person is 300. Then 110 to 130, number of person is 230. Then 130 to 150, number of person is 125. And above 150, the number of person is 51. Okay, this is the example. Okay, now whenever we having the group data, तर group data साठी तुम्हाला मी separately formula जे आहे तर हे दिलेले आहे. So in that, this is related to the group form. So whatever the task we have performing inside the to finding the median. Okay, median चे ज्या steps आहे याच्यामध्ये आपण लेस दॅन क्युम्युलेटिव्ह फ्रिक्वेन्सी कॅल्क्युलेट केली. देन n/4 जे आहे n/4 तिथे करून n/2 केला होता. बट हिअर वी हॅव अ फॉर्म्युला रिलेटेड टू द n/4. Then whatever the divide part is there, then finding the greater value for n/4. Then consider the model class. In that again, they have a values related to the less than frequency. ह्या ज्या स्टेप्स आहे ह्या सगळ्या स्टेप्स तुमच्या इथे परफॉर्म होतील. सो फर्स्टली फर्स्ट टास्क इज राइट डाउन. हे लिहिलं का? सोल्युशन मध्ये लिहा. क्वार्टाइल डेविएशन इज बेटर अमॉन्ग quartile deviation is better among all measure of dispersion